Nag-arang-arang siya, friend. Dili sakit lagi siya kay. Naaragid gyapon. Ako lang Wala ya, gyud sa pag abot ni pipilit dili ko magyang-kyang dapat kana ako ra gyud alam. Okay naman. Wala man. Wala ra gyud. Dili pwede naman. Dili pwede makita atong weakness dai. Panta hapit ko strong ko. Strong person. Oh, Oh. push. Ano? Wala ko. Strong person. Push. Wala may sakit. Okay naman ko VP. Ano? Saan? Wala man. Okay naman. Hello, madam! Welcome! Ginoo ko! Ma'am, uy, ginoo ka. Grabe ka, gwapa. Gwapa kayo. How are you? It's good to see you. Oh my God. In the flesh, mga kababayan, ang nag-iisang napakaganda. Correct. Ma'am. Mayong gabi. Dagatag mga tao, ma'am. Pilipinas. Correct. Mag-selfie ra ko. Ay, Ano happy bin? Thank you, ma'am. It's good to see you. Wala gani ko na sunblock. Nalimot ko og sunblock. Uy. Natural naman. Okay lang. Basic lang. Basic lang. Makulba-kulbaan ko pa sa dili ko makasunblock. Duha-duha gid ako sunblock mo. Dani, dapat gid ana. Correct. Layer yun. Abay kindi. So, how are you, ma'am? Jet lag pa ka? Una, uy, okay ra ko. Hala, oy, giving kayo ang imuhang color sa hair gyud. Bagay gyud siya sa imuhang. Oo, kanina Made in the pa Hague. rin. Correct. Made in the Hague. Pahaw. Oh. Kumusta naman po ang ako sona outfit? Sabi pa yan, All black. All black. Ikuan ko kanang All black siya. Sona Oh, Sona outfit. Sana on. Oo. Sana outfit check. Dapat Dili. picture natin. Ana. Sona outfit check. Correct. Yan. Diba? Kasi Sana on. madilim. But okay ra ka? Madilim ang kalagayan clear ng ta, ma'am. Pilipinas. Ma'am, nakiang may naman. Wala, ma'am. Okay raman. Okay naman, ma'am. Outfit check puti ka. Ay, okay naman. Okay na ko, ma'am. Sona outfit check, Alvin. Wala. Sir Sate version. You always carry the ano talaga, the beautiful energy here. Wow, sakto. Hello, ma'am. Good Hello. afternoon. Hello, ma'am. Thank you. Yan. Ano nagtakian, ma'am? Wala ko nagkakiang ma'am. Uy, normal naman. Na-slide? Oo. Slide. Tatapilo ko, ma'am. Asa? Sa train station. So, you need to be careful talaga, ma'am. Basin ang imuhang shoes, alanganin ang ang fitting ba? So, Di, nagkuhan magkukato, ma'am. Nagsantal ko ba? ay, salamat. Fine. No? Nindot.